Diony, you're here in Aam Aadmi Party office, where Captain Venzi Vegas is the MLA for Benali constituency for the Goa Assembly. And a nice setup, bore setup hai. The whole thing, your background, Aam Aadmi Party, okay? And your staff is there. A lot of people come to meet him. Jai to lok yata sokai san ami poila. So there are a lot of interaction taking place. In fact, a lot of accessibility is there, what I see. आणि तुमचे हेल्थ पळय सेक्टर आहा आम आदमी पार्टीचे हेल्थ जावं एज्युकेशन सेक्टरांतले what you can say about all this team work? Yeah. Okay. So the Sogli housewife, Ladli Lakshmi, all the Lakshmis come here and all the Lakshmis and everyone comes here, and we try to. It is our duty to solve the issue as soon as possible. Okay. So we take that initiative. I will introduce our healthcare system to you. So sir, this is our good health clinic. This is an initiative by our MLA Captain Venzi Vegas, and this is open for all the people of the Benaulim constituency. Amge nurse Sana, Sister Melonza. She is 24/7? Yeah, she is 24/7, meaning our clinic, this good health clinic is open from Monday to Saturday. Yeah, so she's there. 6 o'clock. Yeah, 9 to 6, that timing and all okay. Okay. So we have multiple facilities. Dr. Jonessa. Dr. Jonessa, okay. yeah. So Amge clinic has that kashi facilities are, and newly what we have launched are 2 types of facilities. That is, one is ECG. Okay. The good health clinic. So this is the ECG machine. Okay. And we have many people. ECG facilities available. And this doctor timing Monday to Friday or? No, for ECG it is Monday Not to Friday. ECG only. Otherwise the doctor is available. Yeah, doctor is available. From what time to what time? From 9 to 6. Acha, 9 to 6. 9 to 6. So she is general practitioner? Yes. Okay. Anyhow, nice seeing you working here for the general public. What's your full name? Dr. Jonessa Cardozo. Jonessa Cardozo, okay. Anyhow, it's a good, noble cause you all are doing. And facilities are, so that is free PH. These are the different types of doctors and their timings. Yeah, and their timings. Yes. Okay. So we do the ECG screening, then BP blood. Another clinic of ours, that is the ESG. This is a vision clinic. Yes, vision. Here you all do that cataract appointments and all? Yeah, so patients, what they do is they come over here, they do the checkup of their eyes, and if anything is there for the consultation of anything is there to be found, then the doctors, they consult them to their hospital in ESG. Okay. Yeah. And our staff, this is one more of our staff, so okay. Shanaya. So she is there to take the registrations when people come. It is the doctors, they come every Thursday. Okay. So this is once a week? This is once a week. Okay. Venzi Bab, kaisa? Good. It's nice to meet you after a very long time. Nice to meet you too. Basically today, आज आमचो podcast आहा तो, as there is a ongoing, all the opposition MLAs plus the other MLAs, those celebrities दुसऱ्या fieldaचे. In that, this is another एक प्रयत्न माझो. Today we are meeting Captain Venzi Bab, one of the most vocal MLAs in the assembly. आज आम्ही या मनशाक मेळोंक आयल्या कारण हे इलेक्शनाची जो फीवर चालू झालो इन एडवान्स त्याच्या बद्दल उलोवपाक. सो थँक्यू वेन्जी बाब फॉर मीटिंग मी पर्सनली. म्हाका एक सांग, जायत्या जाणांनी गोळे तुका विचारूंक ना, बट टुडे एक तडक्यान 1-2 मिनटांनी can you tell me something about your childhood to today as an MLA in short? I grew up from a very humble background. मुगे डॅडी जो आज आमचे बरा ना, he was a motor mechanic आणि being a motor mechanic son, you will understand that we were not blessed with royal things. So it is a lot of hard work, struggle. डॅडी आमगे बुमोईन काम करतालो आणि आमी चोगलीं गोंय आल्ली. I studied, I grew well, passed my 10th standard in Sacred Heart of Jesus High School. I topped up over there. From there, I did my college at Chogle College. From there, I went to do shipbuilding. Shipbuilding, bor engineer जापाना दिसली म्हाका. 1.5 वर्सां भितर shipbuilding सोडलें आणि I joined the merchant navy and I grew to be a captain over there. आणि हांव captain म्हणून काम केलें बोटीर. हांवें सुमार 18 to 19 years I worked at sea.
and grew to be a captain there. And then I felt that I was happy with what I was doing, and म्हाका दिसलें की I have to come back home to spend my time. कित्याक हांव जरी तरी कितें करूं सोदिता besides shipping, जाल्यार I have to leave shipping at the right time or it will be too late. हें चिंतून मागीर म्हाका एक चान्स पडलो तेन्ना की आफ्रिका वचपाक, आनी I went to Africa. I took up a shore job, and from there on I started a business over there into shipping and came back to Goa. So आज मुगे बिझनेसूय चलता फॉरेन गांवांनी देशांनी. आणि when I was here with that business, I got an opportunity to interact with the locals of Carmona. राहेजा प्रोजेक्ट मु येल्लो थिंगा, आनी त्या राहेजा प्रोजेक्टाक 600 मायज फ्लॅटां एकूच वाड्याक परमण्या हांय समज एक 2 अडेज हजार, पूण 600 मायज फ्लॅटां एकूच वाड्याक हो सगळो आमगे थिंगा फोरम एक आसलो, ते ओपोज केलो. म्हाका तेन्ना ते फोरमा मदीं म्हाका इन्क्लूड केलो, म्हाका जबाबदारी दिली, आनी ते जबाबदारेंतल्यान म्हाकाय दिसलें की वय आमगे गांव सांबाळपा जाय, आनी आमगे सगळ्यो न्हंयो आनी सगळीं शेतां जर तर आम उलोवन सांबाळनाय जाल्यार मुखार या त्रास जातले. आनी तेन्ना अरविंद केजरीवाल हांव फॉलो करपा लागलो, आनी आय फेल्ट दॅट समवेर दीस मॅन हॅज गॉट द पॅशन फॉर बेजीक थिंग्स, आनी खरें बेजीक वस्तू जायो. आनी हें चिंतून हांव पॉलिटिक्सान भितर सरलो. आय वॉज पार्ट ऑफ द आम आदमी पार्टी नाव मोर दॅन 10-12 years. आय एम विथ द आम आदमी पार्टी, आनी हे वावरांतल्यान म्हाका टिकेट पार्टीन दिली, आनी बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सी मुगे 7 विलेजी लोकांनी म्हाका निवडून हाडलो. आनी तेमगे जो हो विस्वास आहा, देआर ट्रस्ट एंड माय अकाउंटेबिलिटी जी हांवें 3.5 वर्सां दाखयलें, हितूंतल्यान म्हाका दिसता आज हांवें राजकारण मॉडल जो बाणावले मॉडल आहा तो हांवें आज दाखोवन दवरलो, विच इज देअर फॉर द पीपल टू सी. दिस हॅज बीन माय स्मॉल जर्नी टू वेअर आय एम. जितलो मनीस वयर सोदता that much there are a lot of people to also there to find the shortcomings or the shortfallings. So Benawali is a vibrant constituency, no doubt, and it is like 1:2. I think probably around 7 or 8 of the probable contestant म्हणटा ते भाशेन already तकल्यो वयर सरल्यो बेनावलीन, इतलेच जाण आसा. So will it not be little difficult for you in spite of lot of type of development in the fields of, at least I could appreciate that something new has happened in Benawali was in terms of the medicals, which I salute, especially the Aam Aadmi, both the MLAs, including the Veli constituency MLA. Plus तुझे एज्युकेशन फिल्डांनी तू कितें जाल्यार व्हायब्रेशन चालूच आसता तुझे. नॉर्मली एक MLA येता मागीर 5 वर्सां काय आयकोंक घेयना. इन युअर केस वन थिंग आय हॅव सीन, समथिंग इज ऑलवेज देर इज व्हायब्रेशन म्हणटात. In spite of all this, do you feel that there is a threat for you in the coming election, if at all you go as a Aam Aadmi candidate or an independent candidate, whatever, because of lot of other competitors here in Benawali? दोन गोष्ट आहा. Why I joined politics? I joined politics because the Congress failed to deliver the aspirations of the people, and the BJP also followed the same pattern. 2012 आम्ही पयलीं सगळे एकू पार्टी फॉलो करताले, आनी ती पार्टी डिलिव्हर कोना म्हूण आमी फ्रस्ट्रेट जाताले, आनी मागीर तेन्ना BJP येयली सगळ्याकू जाण, आनी BJP कडेन फ्रस्ट्रेट जाले ते बेजीक वस्तू. आनी ते फ्रस्ट्रेशनांतल्यान मुज असो भुरगो तारवटी आसून आज पॉलिटिक्सान भितर सरलो. So there was nothing to gain out of it, but that was only to give. So as of today 3.5 वर्स जाल म्हाका लोकांनी जो म्हाका वोट मारला, ते वोटाची अकाउंटेबिलिटी जी हा पयली म्हणटाय ती हांव BJP गेलो ना म्हूण हांव दुसरे पार्टी गेलो ना. सो मुगे तो पयलो अजेंडा की आय हॅव नॉट लेफ्ट द पार्टी, आय एम देर. जे 6,500 सुमार लोकांनी म्हाका वोट मारला त्या लोकांक आज पयली सद्यार वेनझीक एक काम सेपरेट दवरया. Wenzi being loyal to a party, being loyal to where you all voted. पहिले क्वेश्चन येतो ते जरी तरी वेन्झी 5 or starting period of Wenzi's political career 5 वर्सां हुंय गेल ना जाल्यार नेक्स्ट टाइम वेन्झी निवडून हाडपाक कॉन्फिडन्स 150 प्लस 150 लोकांनी करून हाडपाचो, विच विल बी क्रॉसिंग द डबल फिगर. दिस इज माय फिलॉसॉफी. हे जाले मुगेले फर्स्ट पॉइंट अजेंडा वेर आय हॅव नॉट गॉन टू एदर. रेस्ट कामाचे म्हाका सुद्दां it is for everybody to come and see. I have changed the thought process of the word development. तू चोवपाक गेल जाल्यार तू म्हणटा जायते एक्सपिरियंट आहा, which is good,
I encourage all aspirants to join politics. कित्याक? I have followed a political path of no revenge politics. म्हणजे आज वेन जी तुझ्या घराको पुलीस धाडना तू मुझे उलयली जाल्यार पयली पुलीस धाडटाले पयली आमदार जे आसले तू तेंचेर कितें उलयली जाल्यार पुलीस धाडटाले आनी ते पुलीस धाडले म्हणटरी तुका भिवोन दवरताले तुगे घरा एक रूम इल्लीगल आहा जाल्यार तेका चिमट काडटाले आनी तेका लागून कॉम्पिटिशन 5 वर्सां वाडना आज वेनजी इज डुईंग अ नॉन रिवेंजफुल पॉलिटिकल हे टर्म जो आहा मुगेलो आनी तेका लागून यू वील सी लॉट ऑफ पीपल which is welcoming आणि कॉम्पिटिशन वाडयलां फ्रॉम डे वन पयलीं कितें करताले 6 म्हयने पयले 1 वर्स पयले इलेक्शनां आहा म्हळ्यार पयस वताले आनी आपण हें केलां तें केलां आज डे वन सून एड्युकेशना प्लॅटफॉर्माचेर वी आर ट्रायंग टू प्रमोट जॉब्स प्लॅटफॉर्माचेर जॉब कॅरियर गायडन्स आमी दिताय जॉब्स प्रायवेट जॉब्स आमी अरेंज करून दिताय वे एड्युकेशन इन्स्टिट्यूट्स आर कन्सर्न वी हॅव डन रेनोवेशन ऑफ one higher secondary school that is the Holy Trinity High Secondary School Carmona High School ज्या तेज काम चालू आसा फुटबॉल ग्राउंड आमगे कोरमण्या तो डेव्हलप जाता रेन वॉटर हार्वेस्टिंग मॉड्यूल आमी करून दिल्लो झाड जेन्ना आमी रोयताय वर्सां वर्सां तेजे आमी जिओ टॅगिंग करताय देर इज नो एंड टू इट बिसाइड्स डांबोर घालप रिटेनिंग वॉल करप सो जनरल पॉलिटिक्स म्हणटा तें तुवें मुगे रिटेनिंग वॉल केलें ना तुवें मुगे गायर उस्तिल ना तुवें मुगे रस्त्यार डांबोर घायल ना हें डेव्हलपमेंट म्हणटा हें आनी फुटपाटीचे टॉयलेटा टायल्स घायल्यो सवाय भितर आनी तें ब्युटिफिकेशन म्हणून दाखयलें हें जावन आहलें प्रिवियस MLA केले एक स्टायल ऑफ I have changed that entire thing. I have brought it to health. I have brought it to education. Yes, I have also done roads. I have lighting ham change केले आनी हेंवूय केलां प्लस भुरग्यांक कितकोन वयर करपा जाय भुरग्यांक कितको मोटिवेट करपा जाय एड्युकेशन नॉलेज जी आहा मुको आहा हांव रिसर्च करतां आनी आय एम स्प्रेडिंग इट आउट So this is the style of development we have changed. Infrastructure development is one, and public personal development of each family to upgrade the family is one topic we have done and which we have brought. And this is what is the philosophy that we will try to promote all over the world. Good. Now coming to the assembly. Assembly तू तर उलयताच. Of course, विजय सरदेसाई बाबाचो भरपूर आवाज आयकूंक येता. आणि कुरुजा सारखे दुसरे MLA आपले पेपर वर्कूय कोत्ताय पूण जायत्या लोकांच्या मनान एक आसा तुम्ही सगळे ओपोजिशन इन्क्लुडिंग यू तुम्ही आर यू ऑल बीइंग सेट बाय द रुलिंग पार्टी स्पेशली वेन इट कम टू लायक विश्वजीत राणे जो PCB मिनिस्टर आहा तेणे इतले सारे गोंय सगळे डिस्ट्रॉय करून सोडले जाल्यार तुम्ही एज अ ओपोजिशन तुम्ही तेजेर उलयता आसतले प्रेस नोट दिता आसतले ते बरें आसा बट वाय यू पीपल एज युनायटेड यू हॅव नॉट गॉन एंड फॉट दीस लिगली अगेन्स्ट PCB मिनिस्टर तेजेर तोंड उगडपाक तुम्ही सगळे भितात ओ पोलीस कंप्लेन रजिस्टर करून तुम्ही भितात कित्याक रिसंटली इवन ओपोजिशन लिडर युरी आलेमान म्हणलेले विश्वजीत राणेंचे सगळे भायर काडटलो पूण तेजे फाटल्यान तेज्याय तोंडान धंय जमली आणि कोणूच कांयच करिना कांयच उलयना फॉर दॅट इट इज द NGOs or the activists who are filing complaints, getting RTIs and filing in the complaints in the court and कोर्टांतल्यान स्टे हाडची पडटा सो till that why the opposition is not doing all this job as a MLA we have got a role to play in the legislative assembly बायलान प्रेस तुज्यानी दिपाता मुज्यानी दिपाता बायलान कितें तुज्यानी करूता मुज्यानी करूता बट इन द लेजिस्लेटिव्ह फोरम जेन्ना तूं एक उलयता एंड आय वूड लायक टू पुट ऑन रिकॉर्ड जेन्ना विश्वजितान आमगेलो तूं NGO म्हणून गोवा फाउंडेशना लावद आल्वारिसान he spelled out abusive words. I stood there and I was the only one person who said, you have to take your words back. You have to take your words back. आणि हे जाल्ले म्हाका दिसता एक 26 या 27 तारखेर जुलायाचेर in 2023 31 तारखेर जुलायाचेर he took his words back and he asked for an apology. Heads off to you. And let me interject. No. You're drifting the point. What I'm saying is, I am asking, why is the opposition not finding out all the illegalities that the TCP minister has been doing throughout, which Goa has been destroyed to?
That point. The You have done a good job by supporting Klaus no, Bach. no, you, That's up to you. I think you want to say, to give you a clear channel, you want why MLAs of the opposition Yes. are not going to court. Yeah. You are trying to say why MLAs are not going to court. कोटा जरी तो एक NGO कोटा वयता तो कोटा वचपा NGO पयस खंयच आटा is getting crowd funding. Now MLA also will have to arrange a fund, no? Okay. What is people's opinion to give funds to an MLA to go to court? वो अजून कोणे केलं ना. There is intensive research free जायना. Research करपाक तुवें बर भुरग्यांक you have to pay them and put them and employ them to get your research done, which NGOs are doing, and that money is being covered by crowdfunding. That is the reason you go to court. Court ha तुके 10,000 दिन तू court चलयतो म्हणून तो topic जायना. So there is a mechanism how you have to go. If that mechanism has to be done, it has to be done in a proper format. So format म्हाका दिसता मुका वयता, we will also try to explore and do it. This is my There is no doubt, Principal, when it comes to your being vocal, there is no doubt of you charging on the present ruling government. Now, head on Gotuka. There are two things that I do, which are very different. I charge, which is a verbal charge, which you can see. What I charge, I also write in the assembly, and I give it to them in the assembly. That is what I'm saying. People are getting scared to speak because ते खाते विश्वजित राणेकडे हा म्हणून जाईल. आता next point. ना हांव परत एक बट add on करता. People are not getting scared to people speak. म्हणजे MLAs, I will tell you, nobody gets scared to speak to anyone as long you do not have a personal agenda. मुरचे मुकडे फुटबॉल टीम ना. तू म्हाका फुटबॉल टीमा 2-3 करोड दिवपा ना सरकारांतल्यान. So I know whom you are hinting at. No, I am giving example because straight forward to काय सजमोवपाक. ना मुगे दोंगराचेर बंगलो ना मुगे बांदाचेर बंगलो ना मुगे मायनिंग ना मुगे काय ना. So I have nothing to lose. I am purely spending my time to ensure that I can get and do things what I desire to do things. And तुवें मुगे constituency जे हांवें काम केलें ती मुगे काळजांसो केलें, पॅशन घेवन केलें. सो ते पॅशन जरी तो 10 बसले इलेक्शना फाल्यां, ते पॅशन लोकां मत पावलो आहा, ते गेलो आहा. सो तो लोक खूंय वचपाना, तेम ते काळजांसून चयलो आहा. आज गोंयांत कितें जाय आमकां, प्रत्येक हेल्थ सेंटर जावं तुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी हेल्थ सेंटरान गेलो म्हणटकीर एक कार्डियक दोतोर म्हयन्या पयलो जावं पिडियाट्रिशियन जायो गायनेक जायो हे मुगे हितू केलो आहा. हार्टा जाय जाल्यार एक ECG जाय, मुगे हांव ECG करता. पोस्ट्रेट कॅन्सर आम जेन्ना आतां आम 45-50 जायत वयताय आमकां पोस्ट्रेट कॅन्सर जाता, तेज्या PSA टेस्ट कॉमेस. There cannot be any debate. So this is what we want. When it comes to health, let me tell that very clearly. I have seen these things closely, and Aam Aadmi Party as a whole, and you two MLAs like Wenzibab, Vegas, and Cruzbab, definitely all are doing fantastic job. It may be at a little level, smaller level, but it's fantastic. Let us call grass and a tree म्हणटा ती. आता म्हाका एक सांग, आता इलेक्शन माते राहन. What do you think? Because तुमच्या वटेनूय रॉंग सिग्नल येताय. थिंगा केजरीवाल बाब म्हणटा आमकां एलान नाका, थिंगा राहुल गांधी म्हणटा एलान नाका. But one thing I must appreciate, Amit Palekar baban पयर बायट दिल्लो तितून. He said, let us not mix things. What center says, let us convince our leaders that in Goa, alliance is a must from our side. Because Goa's dynamics are different. And although I am putting in some questions, I'll also tell you the beat of the people, pulse of the people. People are just going to throw all of you out if you people don't come together. I've been telling this last 7 months now. There is no ifs and buts for this time. It should be non-BJP together. So, tuje hejer kide asa? What do you think? Are you all going to come united and fight or not? As Aam Aadmi Party, I can speak as Venzi as an MLA. President will also agree to me. Everyone will agree. Am jenna candidate gatle, it will be unconditional. Whoever wants to join, je bashin we walk the talk. MP जो आज निवडून येला is because there was a great effort from my side and no doubt. Side. आणि वो एफर्ट आम्ही पहिले इनिशिएटिव्ह घेऊन कॉमेस केलो.
And we same again that happened when there was a ZP, Joseph Pimenta जो आमगेलो बसलोलो. तेन्नाय we tried to do the same thing. All parties came together, unconditional, no conditions की तू एश करतलो तेश करतलो. आणि आम जोसेफ अमुका गेलो तेन्ना जायत अलायन्स जावन जोसेफ जिखलो. पंचायतीक इलेक्शन कोण आसना आमी आनी कोणा निवडून हाडली. जोसेफा बायले बसोवना. कित्याक जोसेफा बायले बसोवना? फॅमिली राजकारण म्हणटाय ते नाक म्हूण आमी पयलेसून आमी हें कोताय. सो जोसेफा बायले बसयनासतना आनी कोणा बसयली आनी ते विथआउट इलेक्शन सगळ्यांगेलो सपोर्ट ओल्डेकरांगे सपोर्ट घेवन ते कोण आयले. So we passed on various kind of political modules. Yes, why we are talking about unity today is because BJP has just got 32-33%. And it has always been like this. It is not that आता जाली है. तुई तर 10 वर्स पयले देखून जरी तू चल जाल्यार सगळे ऑपोजिशन जर एकठांय केले जाल्यार तेंगे 60-70% जाता. जिखत तो एक 30%चे येता. हे सदांच इलेक्शनां हुंय गोंयांत न्हू इंडिया भर या हुंय वर्ल्ड वायड इलेक्शन्स म्हणजे 4-5 पार्टी आहा जाल्यार 4-5 पार्टी के वोट केले जाल्यार तो सुबेज जाताच. सो इट इज नथिंग न्यू. बट येस, नाव द टाइम इज अप. Why? Because the bigger devil is BJP. But from 2012, they are now trying to destroy Goa and they are destroying Goa. But also we have to keep in mind, similar devil was there before 2012. And in 2012, we felt that they were the bigger devil. तेन्ना 2012 आमकां दिसतालें की तो बिग डेवल म्हणून. आज 2025 आमकां दिसता हे बिग डेवल म्हणून. तो 10 वर्सांनी आमकां तो देंवचार दिसती पडटा. पूण कोणे देंवचारा इसरता. सो आम कोणे देंवचारा इसरपाचे ओ इसरपा न्हू. लोकां जरी तो दिसता कोणे देंवचारा घेवन आमी सगळे मुखार वचपा जाय जाल्यार सो बी इट, वी वील डू इट. पूण म्हाका याद करपा जाय हांवें तुजी हाती दवरलो म्हणटरी that does not mean तुगे पातकां हांवें मुजेर घेयली. कोणा मुटी हांव काँग्रेसा मुटां. 2012 पयलें काँग्रेस वॉज द बिगर डेवल. आज हांवें काँग्रेसा हाती दोन आम समज एलायन्स करपा मुखार सरले. तुवें पातक केलो हांवें. रेस मार्गोस तुवें डिस्ट्रॉय केला. भुतानी प्रोजेक्ट तुवें हाडलो आहा. पूण आज आम तुजे हाती दोताय. तुवें रेस मार्गो डिस्ट्रॉय केलो आसता तुजे हाती दोता हांव कित्याक आज आमकां तो फर्दर डिस्ट्रॉय जालो नाका. पूण याद दवरपा जाय यू आर द बिगर डेवल. बट स्टील आय एम होल्डिंग युअर हँड. नाव सेयिंग दॅट yes, there are good people who have come there. But Yuri, Elton, they cannot deny the fact that Reis Margos, their people were, ते नव्हते आसो नाही न्हू. पार्टी हारली. काँग्रेसान केलो ते. तो काँग्रेसान गोंय पाड गायल्ले म्हूण तेंच्यान युरीच्यान आनी एल्टनान आज ना म्हणून जायना. दे विल ऑल्सो एग्री. बट वॉट टू डू? आमकां वचो जाय न्हू. मॅसिव डिस्ट्रक्शन जाता तें मातशें स्लोपूच जातलें. पूण गोंयकारांक याद करूं सोदिता की आज आमकांय पयशे ऑफर येयल्ल्यो आमकांय जायत दिल्ले. पूण आम रावले. आनी आम कित्याक रावले? कित्याक आमकांय गोंयां मोग आहा, गोंयचो मोग आहा आनी गोंयचे जे प्रिजर्व करपा जाय ते आहा. That's fine. You come to the point. Are you going to fight united or not? Don't tell me ifs and buts now for the coming election. हांवें तुका एक क्वेश्चन घालता. By 30th of August, if we declare a set of candidates for ZP, will the Congress be ready to say, okay, unconditional? पळय सद्या अनकंडिशनल म्हणटाय ते क्रुजा 3 ZP लागताय, म्हाका 2 ZP लागताय. 5 ZP चे पयलीं चलून कमेस करपाक जाय. हे 5 ZP आहाय का आम 5 डिक्लेअर करताय. अनकंडिशनल सपोर्टाचे सगळे एआय जे कोण बीजेपी बरा नाय, जे कोण बीजेपी इन द पास्ट सपोर्ट केल ना आनी बीजेपी बरे वचोन येल नाय आनी बीजेपी बारा सरकार घडलो ना तेमी ऑल आर रेडी फॉर दैट. So तुगे भाशेन ZP गेले candidate तुगे घायल म्हूण reach, all parties should support you. In the second step, you are going to be aligned and fight united. अनकंडिशनल सपोर्ट. Okay. म्हणजे तुम्ही म्हाका एश केल जाल्यार हांव तुका सपोर्ट करतलो ना. तो Oh, कॉन्सेप्ट अनकंडिशनल सपोर्ट. So that is, but you are putting a condition, no? ZP timer तुका support देव. तुम 5 जागा ना जाले. हांव तेश म्हणा गोंयभर 50 ZP आहाय. 50 ZP कमेस करपाक एक डेडलायन आसपा जाय न्हू. नोव्हेंबरा समज ZP इलेक्शन आहाय जाल्यार नोव्हेंबरा 15 तारखेर समज इलेक्शन आहाय जाल्यार नोव्हेंबरा 1 तारखेर या ऑक्टोबरा 20 तारखेर कॅन्डिडेट डिक्लेअर करूंक जायना न्हू. युनिटी कोतो जाल्यार. सो युनिटी कोतो जाल्यार एक टाइम फ्रेम आसता आनी सगळ्यांक उल मारपाचो जाल्यार करया आमी. लास्ट मोमेंट करूंक जायना. सो वी आर ऑल रेडी to have a united force because we want to. But at least I don't foresee there's going to be an alliance, not to be negative as such, alliance for the ZP. But
after ZP, I think so people may come together, and in which probably we feel that with this so and so condition, you all also want to fight united. Although Congressaची पथकान Congressan answer करपाची. That is the underlying statement. काँग्रेसा पातक आहाय पळय ती आणि काँग्रेसा पातक लागून गोंय पाड पडल्या आणि ती पातक मुका बीजेपीन वयलो आहाय. सो आतां लोकां जाय व्हडलो पातकी पयलो आसलो 2012 त्या पातक्या घेवन वचपाचें. लोकां जरी जाय त्या पातक्या घेवन गेलोले जाल्यार आम वयताय आनी या बराबर. तूं वचपा नाका. आम वयताय लोकां लागून. लोकां नाक जाल्यार ना लोकां जाय लोकां नाक म्हणना लोक कुचीन कुतलो लोकां जाय त्या पातक्या घेवन गेलोले पूण ती पातकां मुखार वचपा आम दिवपा नाय. कित्याक आम आसोन तेंगे पातकां डबल जावपा नाय मुखार वचपा नाय. तेंगे पातकां तेमी सॉर्ट आउट करपाचे. सॉर्ट आउट करपा जालें नाय. बराबर घेवन गेल म्हणटकीर कितें जातलें रेस मागूस समज आतां 2027 आम जिखले सगळे जिखले बराबर एलायन्स केली आनी आम जिखले. रेस मागोस दोंगराचे कंटिन्यू करून आतां प्रोजेक्ट येस और नो. माय आन्सर इज नो. आतां काँग्रेस समज हांचे बरें एलायन्स आसतले आनी सरकाराक गव्हर्नमेंट फॉर्म करतलो 2027 can Congress say that in 2027 race magus dongorache no development zone mark kortale? As a MLA responsible person for Goa, an alliance happens, we win, we form the government, Aam Aadmi Party gelo ek say astalo that race margos dongor non-development zone mun mark jatalo. Can the Congress declare this today? Yeah. Magi lokan decide korpache ye patkyak ami orpacho mukarun. Do I make sense? Do I make sense? It makes sense, definitely. But it should not be selective. Race magos. I am giving you an example. It should be all Goa level. All Goa. I request you as Anthony Silva, when in Sedilia, की रेस मागोसाचे डिस्ट्रक्शन जालते बंद जातले आणि तिंगा नॉन डेव्हलपमेंट झोन वतले म्हणून आमगे सरकार मुखार घालतलो. कॅन द काँग्रेस डिक्लेअर टुडे दिस अँड येस म्हणून आन्सर जायो. युती करपा मुखार वचपा जाय. वी शुड बी ऑन वन लाइन. We should be on one line and going to look our answer दिसती पडपाचो. Then now आमको जाता. नाजाल्यार if there is no answer to these topics and do still people of Goa want? So तेश कोन नाल जाल्यार वेंजी बाब सगळे कंडिशनां घालून उलताय तू ही युती जायना कित्याक काय परत न्यू फेसीस येयले न्यू भुरगे येयले आमचे भाशेन चिंतपी भुरगे येयले. युरी आलेमा एल्टना आमचे भाशेन चिंतपी ते पयलीं भाशेन चिंतपी नाय. पूण ते पोतोन तेंक घेतले घेवपाना ते तेंगे प्रॉब्लेम कितकोन करतले. न्यू भुरगे येयले म्हणटरी आम न्यू पॅशन घेवन मुखार सरताय. पूण तेमकोडे आन्सर दिवपा रेडी आसपा जाय. जे भाशेन वेन्सी मुटा आज एश कोन उलयता दोंगरांचे आम बांदपा दिवपा नाय. तेमी म्हणपाचें बिकॉज दे आर न्यू. आय डोंट सी एनीथिंग रॉंग इन युरी आलेमा मेकिंग अ स्टेटमेंट दॅट वय आम दोंगर कातरपा दिवपा नाय. गिव अस अ स्टेटमेंट आमकां युती करपा. So this is also a message for the leader of the opposition Yuri Alemo that you have to stand by to protect the hills and the mountains. 100% and with DLF म्हणटा तो रेस मागोस. तो रेस मागोस आणि भूतानी सगळे 60 वर्स क्रॉस जाल म्हणटरी वेन्सीकोडे ईच एनर्जी घेवन Eh, तुकोडे उलोवपा Venzico energy, I told first only when I came in, you are full of energy. You are like a small, very micro bomb with total energy, nuclear sarko. So anyhow, thank you very much, Venzi Bab. It was nice, right from the heart and from emotions. That's for Goa. Thank you very much. Dev Bhare Guru.